Inniucht am canta Anna Heussaff, duine de phríomhscríbhneoirí prós na Gaeilge. Bhfuil n-úrscéalta blachtarachta agus n-úrscéalta go dhéagúirí scríbhne aici. Anna, fáilte chuid Saol Scríbhneora. Gur míle maith. An tanim Heussaff, ní anim an Gaeilge an bhfuil mór an agaí inéirin? Níl ach an éon teile hamháin agus bhfuil is tá dara glúin an tríú glúin déirtí rá, ba as an Bhritáin do ma ahar Anna Heussaff agus Lonne sé chuir sé faoin éireann agus an aróg agus ba as dúnaáil fanid leis anna do ma bháthair brec Gaeltacht nar bhí sé héin ag fásan níos, so bhí Gaeilge ag le cuid amútar agus stóla ahar Gaeilge, Británis an chéad teanga bhíige agus chaise héal daríomh ag saothar ar son na deangacha cilteacha agus tógú le Gaeilge muid séisir agan sa chláán ar fad, tógú le Gaeilge muid imáile clia agus mar sin ba muide an teilech ar an móthir a lár Gaeilge agus a dul an béarla óna córsanna mar fáistí agus drestal mé ar Gaelscoileanna nach ra farsing nach ra flóirseach daríire imáile clia gan am ar cúpla scoilig múna trí Gaeilge is na 60dí agus 70dí mar líon beg agus an sin agus bhí an léamh agus spéis sa scríomh an láidir ag mhismitheoirí agus in ar measc. Agus maidir a tógis le Gaeilge ra teangacha eile láir sa teilech? Well, bhí Británis dul am bháthair roinnt Britáise agus bhí cuairteoirí teachúnta ra Britáiseach agus Frankis chomá agus bhí Gearmánis ag mhismitheoirí chomá. Dólam siad breithnis, bhí cinál cultúr fólam teangacha sa teilech déithí rá. Agus ach dólam féin roinnt Britáiseach. Daríomh Gaeilge agus béarla agus roinnt Frankis is a tagam héin. So rinne mé céim me héin sa Gaeilge agus sa stair san scoil agus sa Gaeilge. Agus cha mé scír do héal ebre in RTE ag obair ar chláircha radio trí bhéarla agus chláircha telefíse trí Gaeilge. So for mé cinál taithí lehan. Ach bhfuil faoi láthair inis maidir bhfuil teangacha eile chomá le Gaeilge béarla bhfuil tú líomh teangacha eile? Well, ní étain rá gúlam, Frankis an teanga is líofa, an teanga eile is líofa tá Agallamh tá sí féin, tá sí airí America. Ach dóla mé Gaeilge na Halaban, dóla mé roinnt Gearmáiseach, agus beidir láig an gnéirhilm file ar na teangacha sin. Ach feice muid linn is tógann se chudhá am a bheith lé le ráthanga an tráchtar ar níos mó. Agus chatú de óge in nachlia chudhá? Cha mé chudhá amóigem le clia a cha mé bliain in Agallamh nuair a bhí mé 5 bliain dhís fearta mé an tréáil múntóra dhéanamh in Agallamh. Bhí fonarm le clia ágáil agus cinál taithí saol eile áil agus ba haithí eile bheith mar tháinig in Agallamh hetain sé go mórlam agus cha mé cúpla bliain na sasan an sin a lár na chuid fihidí agus mé ag obair le daoine gan dídan agus ba haithí eile a bhíonn sin ar fad ní measc éireann achas mó a bhí mé agus bhí sé anspéisiúil tuiscintáilir chinnéthe a choultúir hasanna agus fós mé sasannach sa deire agus nis blach sé séránach na héireann níos déanaí na héal ach for mé taithí mar dearm tíbh muit an tír agus an áitina eile néireann. Ceithid háil sé bhfuil tú deis go le gobar le daoine gan dídan? An rud a hálan ná gur bharta mé bhí Emma scríofa agam agus trácht is fada scríomh mé ar iliacht san 8 agus ábhar caiim an ar lean mé leis ina dhé sin a heastúim cinál imeachtán saoil acadúil ó héal na leabhar agus bhd a cí difriúla dhéanamh. Agus ag an am céanna hiig mé nach bhar skillan a practicúlar nós iniltáireacht nó banaltracht nó lehéid agam le dul ag obair a dír, a dír san Afric nó san Áis nó lehéid. Rud a bhírsúla ag cúpla duine do locht ahantais. So chola men sin faoi dhéisna dul ag obair le daoine gan dídan mar rinne deonach. So cha mé 8 mí i mo tháinig a deach le daoine a bhí gan dídan agus scír sé bhí an am sin
ba mise an tain bhean amháin a bhí sa teach. So bhí berta budónach eile sa teach agus éonar déag fearr, agus ba haí sprethúil agus cinál dúplánach an féin a bhíon sin. Ach sílam gur taithí I sin a chuidílumm sa scríbhneoireacht níos déanaí, mar go mraham Gwr mé tiiscint áirithe héal daoine chulha andifriúil ó chulha féin acu, agus daoine ra saoil annachróí acu a cha sealan a brísún ó spidéal mearthalar a rá caidirh lena muintir briste síos agus mar sin agus fós a bh crackad a sprí a baint lena ggólódar minic go leor. So se daoine ná riire bhíoh na gúnaí na sráidina na chuidhá. Daoine a bhíoch in na gcónaí ar na sráidina nó in Óstlanna a bhíoch déanana obair in dtithe Ósta obair inis a ríis a bhí cinál. Daoine a bhí búilte síos ag an saoil détarrá, agus bhí éireann na measc, bhí chuidhá Albannach ina measc, agus is a gcathair Cambridge a rinne mé an obair sin, agus is chathair an Sever I Cambridge, ach tá an bhachtanas sa chathair chomá, so bhí cinál an chodarsnacht idir na cinálacha taithí a bhíle feicáil I Cambridge. So bhach measc an daoine tóias gathait ar dam nó go leor tír a difriúla. Bhí measc an sasanna chuidhá, agus bhfuil a bhí spéisiúil nar chuime ann ar dús. Bhí go leor daoine ann as iarthar hasanna cantar sína sira as Cambridge, agus daoine ra blasanna cainte an láid a blasanna áitiúla nó réigiúnach an láidehacha. Agus níor hiad mise a gcuid béarla ar feadh seachtaí bhínig éisteach a cadéatá rágan duine seo. Agus is rud é sin na taráite agam nar bhuainm Gaeilge orintanta is do rií fásta agus bhíine caint fin na canúintí an Gaeilge agus is dearm tá canúintí I ngach teanga agus I ngach tír agus mar rinne a bhfuil béarla líofa agam tá me an bhenáitina is asna agus gan ach chur ocail a hiiscint. So gom bakra de híl scríbhneoireachta, go tréna má bhíon seagat go de híl idirsúireachta nar bheith ar bhealach amháin. Well ba cinnte agus cha mé gábhlíonn tuis bheith má ag bidóna cha mé gábhlíonn ag obair bhí me fostíthe ag agras bhí ag obair le daoine an dídean ar fud I gceantracha éagsúil ar fud hasanna agus mar agrií réigiún agus mar sin dé ach thug sé mar a dearm thug sé tuiscintom ar sílim nar tatú scríomh tatú a dul imró go daoine eile tatú crothú charachtar agus crothú atmosfér áite agus cinál rudí a hálíonn na saoil daoine a thur an casan nó a aithríonn trón nó a héanana gceann go tubaiste thorú agus braham go bhfuair méid taithí níos leithnan an taithí domintuis clí leis an sort saoil a bhí béidir leag hamach ó má chuid taithí acadúil nó ó má chuid scoíochta. So ba chuidú é sin agus ina dhé sin ar dil mé ar éireann fu mé post in RTE mar haideor agus ina dhé sin mar léirthóir chláircha. Agus sa saoil sin chomá bhína pléile réimse an lehan daoine agus nar bhíine scananaíocht a déanamh piasaí telefíse, bhí me sé dolisteach a dithe daoine. Agus tá tú fáil spléacha ar cén sort drechatar hecht daoine eile tasad bin tentu dithe a háde agus do wintere ach is taithí is be bailile nó cantar an éireann nach ra mé an amacít ag déanamh scéal faoi héal an phobal beidir conspóidí saoil persanta daoine agus mar a dearm sílim gur chothí sin, well, bhí spéisiom a gcónaí an líní eile péisce le chothí sin cinál an pictúr agus an tuiscint tágam ar héal daoine eile. Haine sílan idirsúil leat? Well, sílim ó bhí me a bheith smaoine manisio, bhí me dhé a gcóir bhí spéis agam sa scríomh cruthaíoch, bhí spéis agam san iiriseoireacht agus bhí sé liom cuasa iiriseoireachta dhéanamh seachas céim acadúil ach ní mór an ráin ar fáil ag an am ó híomh cuasa iiriseoireachta ag an trío level. Agus bhí spéisiom a gcónaí chomá swadar an fechtasíocht sé sin páirteach lecha I bheachta se bhaineann le mar hampla bhí mé chaméid sealan ag Greenham Common in sna 1980 a bhí fechtas mór in aram núcleacha an.
tá mé plé leis na blianta le feachtas faoi ahrú éráid anis. So hí spéisiúil a gcónaí cinna rudí móra tá tarla war fud an dáhain tá dul gion agus I déach an saoil ag an duine atá ag tuairtear an óhéin a ahrú ó bhain. So chuí mar dearmia chuí an taithí sin mar aibridónach chuí sé I bhaim ar an n-úrscéal agus a rís san n-úrscéal tá tú géirí scéalta insint faoi héal daoine eile agus caithfidh tú bá bheith agat le daoine, caithfidh tú ag an am céanna ar shlí a bheith fuorthúiseach agus bheith an céim siarach lecha. Agus mar aibridónach caithfidh bheith fuorthúiseach chomá, mar tá daoine an bhí foréigen, bhí a baint le, bhí mé páirteach go blór an eachtrúin ar a daoine ará, mar dearm bhí an triblóidí na saoil héin ach gur bhris foréigen amach sa teach, caithfidh tú gan éirí ró ghafa leis an rud tá tarlú agus conas is féidir seo lábhseil. So agus sílim sa scríomh go bhfuil an meascán sin ann a gcónaí idir an chomháta agat leis an scéal agus na charachtar agus nó tá chruthú agat agus bheith an céim siarach lecha agus a bheith fuorthúiseach faoi agus rá an aibrinte seo an bhfuil crothach ar agam mar seo an bhfuil an digi daoine cad é atá árá agam. Ceir hála sin sin gur thosa tú I scríb úrscéalta cná ahrú móra dul idirseoireacht go úrscéalir agus bhí tusa cná níos moille beidir na scríbhneoirí eile dul sa seo sin. Cén táman de héal a hála se grút le tain bhil cefanach mar nim síal leis pí scríbhneoirtaí ana crothaíoch, sí crothaíoch. Bhí mé oscan 10 bliain dísnar a thosa mé, bhí cúpla bliain os a cheann, bhí 8 mbliana déag caiteam an RTE a gobar chláirtha difriúla, chláirtha Gaeilge, Comáile, chláirtha Béarla, agus bhí heitn an saoil sin le ach bhí an bhrú a baint leis, bhíart bheith de hir ag saothrú a chu scéalt ar fáil, agus bhín am sin bhí mo wach bhí armach bhí sé bhí sé 7 mbliana díos nar bhharrta mé RTE a ágáil, mar gur heasúim cinál níos mó smachta bheith mar chud ama héin dar ire. Agus bhí smaointe difriúla agam faoin rud a dhéanainn ach lach mé tamil gan plán cinnte dhéanamh. Agus hála gur lé mé an n-úrscéal blechthacht a scríbhneoirí na roimhne dúnmharú sa daingan ag an am sin. Agus thuir an smaoine be Micheál gur raibh fíormheag an úrscéalta comhaimpseara den sort sin an Gaeilge. Agus go bhfuil an féin a leithéidí a léamh rud a bhí a léamh agam a méarla mar réal na lán rud eile a léam. Agus an sin hála górá bhí agam le cara faoi seo do tíisilim cén fannach maine tú féin tríal as ceanna scríomh. Agus dúirt mé am héin, well, se baine mé tríal as feice mé. Agus ní rá túm agam dar ar an neamhreachtlam ach chlí mé leis agus fuair mé eischothú ní a léid le dréacht agus sa deireadh fáil siú an chéad úrscéal sin Bás Tobann. Agus hetan sé le daoine agus dúirt dílim gur hetan sé go mór leo agus bharrta men sin leanúint orm agus go bhfuil sílim gur spéisiúil a gcónaí sa scríomh agus man mé tríal as dráma scríomh, bhain mé scríb mé cúpla gearcin ar bhí mé níos óige, bhain mé rinne mé iirecht scéal de fáistí scríomh ach ní rá páiste an féin ag an am agus ní rá mór an taithí agam ar héal an fáiste ó bhí mé féin am fáiste, so sílim nach bheith smaoinemh maith agam faoi cad é a scríomhainn. So ar lí nóair a smaoine mé an n-úrscéal blechthacht a scríomh mé ó siúrad a tá mé se ná a scríomh sílim. Agus rá tú nar daidte tú Bás Tobann rá tú fósa gobar an RTE? No, bhí mé áirithe as agus daríoch lech mé an tam le tuairt faoin scríomh agus braham féin nach bhétain úrscéal a scríomh go dá meach postláin am sragam. Mar gunlachan sé annachchuid ama i a hí ag saothrú abertané aberte agus cabidil iné cabidile agus bheith smaoine bhar agus a chu crothair agus níl dóir bit go bhétain sin dhéanamh agus mé in RTE. Nach cinenne cnál croga bhí an beidir cinenne seafóideach IDF post má, stoi go post má hiúra agus bhil isteach dibhagán gunnasaid cechanéireach le mar scríbhneoir.
Well détar agus ní is cinnte nach nnin in cinenne morach an takeíocht a thug mar céile Simon Brookedom. Agus bhí spéisi go féin sa scríomh bhí cúpla drama radio scríomh ag go féin a chorach ar an radio bhaint bliain de Riversin agus beléthóir ítach agus nuair a dúirt me se go bhhailm trílehainte se dúirt sé se cuineart níos bhí mar dul sa sean so bhí airgid bhí ach bharrta mé nuair bhíon chéadúrscéal fáilte dúirt se bhfuil tá caiith a bhaint airgid a thuileamh as seomach agus do réirich agus dúir me tuigim go maith cinnte agus bhíon fu mé bhaint takeíocht a airgid do chlána lear Gaeilge agus chuide sé sinlam ach thosa mé déanana dresanna teagais múna Gaeilge dhaoine fásta ag gobar ceartlan na scoile agus a déanamh rudí éagsúla a chuoine income áirithe liom ach cinnte nuair go háirithe nuair a tharla an cúla mór eacnamaíoch 2008, 2009. Bhí Simon féin ostaithe ag an am chomá agus cinál dúir mar thiorcais cad é a tharlá san is an mémuid ar an ngán chuid a hanamar tríd. Agus sílim go rud é sin a bhaineann le chuidhá scríbhneoirí, béir le chomá le scríbhneoirí Gaeilge, go mííon tá chuidhór daoine sílim a thosaíonn ar níos muile na saoil nuair atá tá deise go dul ar scor go luá fust agus pinsean áirithe bheith acu, nó tá a bartaí ag takeú leo, nó tá go leor taithí oibre acha le bheith ná obair go páirteamsere agus an deisianáil. So go generallt níle nefellart goneachtún seosin goneachtú munscríbhneoirta go lá aimsere a bheith nó mhór. Níl a fila orm, no, de réir mar a lean mé leis an scríomh ra mé, is mailim an obair seo braham go bhfuil mé an, tá daoine rálam go dainnean na scéalta leo, thosa mé an sin ag scríomh de léthirí óga, agus scríomh mistéirí an a bhfuil saol na garachtar óga fitte le eachtarí a hálíonn na gluthe I bhís flithe agus cinál daibrí an múnla sin agus hetan sílam agus taíonn saol na leabharlam chomá sílam. Agus nar hosú scríb maidir a roi nervvis a dintin cén teanga in scrífa. Ní rá, well, bhí smíanamh solar thug me faoi n-úrscéal scríomh bhí smíanamh agam lear fioriciúla scríomh faoin bhí spéis agam sa rud a bhí tarlú in éireann ag an am go rá chuidhá daoine a techt ag lonú in éireann as tíortha eile agus scultúr eile agus bhí smíanamh agam lear scríomh faoi sin agus hí me gur méile scríomh in mar gur saothar iriseireachta bhaineach le pobl béidir le pobl níos leithne bhí ann ach nar bhirrta mé scríomh cruthaíoch a dhéanamh bhí mé cinnte gur an Gaeilge sílam gur bh me cinnte faoi sin mar go bhfuil tá rá an bhór leabhar I méile ar fáil. Ní leon rá lumsa cinál chur leis an rá agus an saothar agus freath mé gur rud a cinnte dhéanamh agam nachrá dhéanamh ag mór an scríbhneoirí eile agus cinál thug sin spreagadm. Tá difriach mór idir n-úrscéal breathras doin fásta agus n-úrscéal diaegóirí. Bhfuil an cruchuige an difriúil. Tá difriocht an cinnte, tá difriocht an ó hí fad, mar is n-úrscéal cúpla lehanach well, go dtí seo a scríomh agam do léthirí fásta seachas ceann amháin, n-úrscéal gearr, grá a scríomh me chomá. De diaegóirí is n-úrscéal céad lehanach céad fiche, céad chuige níos méile le scríbhtar n-úrscéal Anna de diaegóirí ach glachtar leis an Gaeilge nach mé an líomhfacht Gaeilge ag líon sách mór léthirí le go bhéad fí n-úrscéal cúpla céad lehanach a scríomh. Bí an dúchlan teanga an mar bhís aber bhfuil a scríomh de léthirí 10 milliún a dhís, 10 dhís. Bé líon áirithe acu bhfuil Gaeilge líomh acu an maile, aber ach go líon amhaid níos mó atá istrachad le Gaeilge ólam ar scoil béidir nó ar an íhil Gaeilge ólam ar scoil. Agus mar sin cai level na teanga a bheith níos siimplí ná level an scéal. Agus is rud é sin nach lecan chuidhá machnamh le cinál scéal casta agus spreagúil faoi cheist na mór a béidir tugam héin ceistena cuasaí ratha, ceistena
Tá ahrú éráide tócha go mé gan an hósceilte sáú agus fuiilech riamhína 5 milliún riamhra a chuirtar le a chuirtar sa bhrúscar gach bliain ná a chuirtar le heachúsáil gach bliain ar fud an dáin thug me sin san úrscéal hang. So tá mé géirí cinál ceis na casta bhfuil spéise léithir yoga intú a thuirt sa scéal a cha insint ar bhealach réasúnta siimplí. Agus nuair a bhíon ábhar ábhar de chaigeann, an minisa ag an tús gur ábhar a fellach go riine yoga nó go riine níos sinne. Thosaíam leis an smaoinemh go bhfuil úrscéal do riine fásta ábhar a scríomh agam nó bhfuil úrscéal de léithirí óga a scríomh agam, agus an sin thosaíam a smaoinemh ar an ábhar. So tagan an genre nó an cinál scéal ar dús, sinna hála go dtí seo. Nuair a bhí an tuairiscéal amháin a scríb mé de ólamóirí fásta cúpla focail, dúir le mé go scríbhneoirscéal de ólamóirí fásta agus tháinig an smaoinemh thugam lonú i rang comhrá Gaeilge do riine fásta, agus go an grúpa daoine seo nach aithneach go le chéile i siomra agus cinál a chur aithnear a chéile, agus bhí an smaoinemh agam go neamhreach cinál caidirmh grá agus nó spéis atarthú agus go mar cinál tríontán agus cinál éiad ag baint sin istí sa siomra seo nó agus ina dhé sa teachtarne. So cinál tháinig an genre agus an tábhar le chéile an uair sin, ach de an ná smaoineam ar an cinál scéal a bheits an agus an sin bíam ag machnamh ar an ábhar. Agus an próses fádarite aber an chéadúir i mintú breach an nótaí an bína smaoinehhad go dtí go mbeadh an tuairiscéal fáilte, bhfuil tú cainte céimiid bliain tip ná? De an ná bíon idir rá agus 3 bliain a sílim atá, is mó a bhí idir gach úrscéal go dtí seo agus béidir go gaham lehanama sin ag obair a rudí eile ag saothar airgid agus a ghlachapát i gcinál heile aibre. Agus mar an beidir leat an am sin. Braméin bhfuil an taithe agam go dógann sé bliain ar an úrscéal láimsere scríomh sé sin bliain aibre ó híomh orintach lig. Agus san áireamh le sin tá an támach lechann sé machnamhar agus nótaí a bhreacha agus taidéan a bhórnta ar ghinéad an scéal nach mór an ólas a go móra, scríomh ag eiscríomh agus ag eiscríomh arís, agus thuirt riine eile le léamh agus eiscríomh arís. Díonn tú go leor eiscríomh ar an ábhar? Is san eiscríomh atá tuairiscéal. Dá bhail seo faoin chéad réacht scríomh an bheith náire orm faoin Gaeilge an scríbhneoireachta braham agus an nós atá agam ó híomh an nós scríbhneoireachta atá agam ná nuair bhí nótaí agus cinál bun, braham gur suirt bun léirscoile atá an cáil an scéal seo a dul dar leon ag an am agus scríbhn capital, beidir há capital, agus an sin téim siar léimiad braham tá gá le chur leis an luas nó charachtar dhearamach nó fiosachar ar an insint scríomham capital a héan dó beidir 3 agus a 4 an sin siar a rís go dtí an tús. So a rá an sin so beidir go dtí capital a 8 a dul siar agus a rá a rihanama. So is rud leanúnach an taiscríomh. Agus gach lán ar a thosaim a scríomh, nar a bhreanaí mar an bud dearannach a scríomh mé, téim siar lehanach nó gá lehanach agus chum slachtar abertí, agus uanta tag an smaoinemh nua thugam. Agus ar nói bud amháine dearann ná cé go mbeadh plán agam ag an tús agus sort bun phlean, aithríonn an plán sin de bheith mar leanan an scríomh. Mar is sa scríomh hiigtar an éireáid leis a scéal agus céin conas sa scá an scéal a scríomh. Agus onne chuid in spéisiúil do gon scríbhneoir a chuidse nuair de airn an plán go tabann go éon chuine go leis? Well, is rud an spéisiúil ag ceart go leor, agus go dag an smaoinemh as an orintha beartaíam aber tá altar a scríomh agus beartaíam nó, tá an tailt sin a bhrisin a chuid, agus an sin tá sim a chur leis, agus an sin braham tá rud a cinnt an seo a bheith in forbartaí ana bhar agus beidir goil an charachtar sin níos táhachtaí na mar a híl mé. nó beidir
Ornta tem saothar ocail áirithe agus nuair a smuoineam agus ornta tem ag páirseáil a bhoclór nó thesaras nó lehéid agus nuair a hagan focail hagam sérm is focail maithe sin churann an focail féin smuoinmh i mo intin faoin garachtar a bhfuil chuirsíos orí nó air nó faoin achtra tá tarlú. So béidir an rud a spéisiúil an dóid a min na smuointe agus an na focail féin fitin na chéile agus go spreagan ceann amháin, gné amháin an gné eile. Agus dul siar a rud a dúirt me níos luithe go gafar a gcónaí a bheith oscailte don ahrú intine sin. Agus a bhá nó níl, muna bhfuil am an dul chan cineanamh in áit éigen sa scéal. Béidir gur droch phlean é. nó béidir nach bhfuil ag Gaeilge leis an scríomh, nó béidir gur gádam tusa an áit cintiile, nó béidir gur thosaim an scéal ró lua gur gá béidir bhfuil chuig capital scríofacht ar iarr a tús an scéal a capital a trí seachas a capital a héan mar a scríbhneoirí. Ó híh chuig go léithúd, mar an duine thuail chahan bhuair nó gábhar chuig chahan scríb thar lá, nó an tú blocáma ó híh scríbhneoirí. Well, níl sam bhfuil cinint ná bhfuil cóirle chu chuna bhéile, mar níl mé cinnte bhfuil fiú éis na mlíonta scríomh bhfuil am rthástal am chuid nó san na scríbhneoir a féin. Ach níl am go bhá a tosú an chéad rud a maidin. Is de an náidin am rud nach eile le cinál mé féin na rothaí a chur casa agus béidir roinnt riomhfos na ragart agus cupan eile té ó agus an sinúirt fin scríomh. Ach nuair a thugam faoi duna míocht cúpla uairach ligas sa chéile ar a laia dhéanamh. Agus sé mó am a chaham leis sé mó a bhíon fanarm leanúint. Ach ar nó bin mod eile brúarm agus mar a higann tú féin dearhann an rud is éascar a dáhan ná gachod eile dhéanamh sa linneantar an scríomh, mar an rud is dúthlannaí ar fad ná an scáile an bán, an cadí an chéad Albert eile, cadí an chéad capital eile. So is brailm nuair a bhíon an scéal agus an scríomh dul go maith, bíon an fanarm leanúint agus nuair a bhíon gafa, nuair a bhíon me dul do dhreas mar scríbhneoireachta bhíon me gobar beagnach gach lá ar an scríomh. Agus meú an buntáiste té do chóir mar iriseoir. Dígann tú tá cruúir iriseoirí caiisiad míle focail scríb a hí marach an sinna chéad láile míle eile agus mar sinnte. An híh héinde beidir láháin go scrífinn chucéad focail míle focail chéad láile beidir scrífinn 8,000 focail. Dígann tú gudín se leit an cóir sé sin brú a bheith ort méidear de scríb chuir lá nó mar chun tú chuige. Well, is cinnte go gcuidíonn sé lum an taithí sin ar sprucanna a bhaint amach, agus peach an éarm srisise mé lár na capital seo beidir go mé brise nádortha lár na capital go mé míor den scéal sríomh agam, nó go srisise mé dearan na capital nó go míam a breanú ar sprucanna róam, agus is mó amrániam ar míran ar leis scéal seachas ar líon na bhocail, mar uanta tóga sé lá omláin chuicéad focail a sríomh agus uanta eile. Uanta an rud is éascar bra ména sríomh ná achtra a bhfuil chuid bhá drámaíocht a baint leis, mar tá agad cadéit a géirí a chuir gríoch. Ach an chuid den scéal an a bhfuil tú géirí duine cin nuair teach agus conas mar deirta conas iad a thuirt thiomra bháin go dtí siomra eile sin an rud atá dechar cinál conas an scéal a chuine le glúiseacht. So rud eile chuidíonn lum ó híomh me haithí iriseoireachta ná mar iriseoir an RTE, bhí duine eile a gcónaí a fear an obair bhí arsúil agat, agus bhí tú plé le duine eile agus bhí a cruinniú gach lá faoi conas an scéal seo dul a rá, an bhfuil sé sách má bhfuil duine cinnte testáil leis an scéala insint. Agus ag déanamh chlártha teleíse bhíoch léarthar ganas a bheith a breanú sulamíoch an chlár réile lecréile. Agus thug mé lum an nós sin sa saol scríbhneoireachta, mar nuair a bhíon dréocht omláin den n-úrscéal scríofa agam, tugam ní amháin de téin
don agarthóir Cló Iar-Chonnacht Lochlin le léamh ach tugam beidir do ceathar na cúigear eile é chomá, mar smailm réimse tuairimí a fháil faoi cad é a oibríonn sa scéal, cad é is mó a Mhaighneann leis na dréachtléthirí agus cad é nach na oibríonn, cad é a bhesan daoine a bhiú a athrú. Agus braham gur mór an cúna bheith sin. Agus sílam cloisiom scríbhneoirí mian idir ónne bhhailm an dréachtóir do rinne be. Go dtí go bhhail seofar is. Well, bhhailad go léocht daoine an nóra ail seofar é, nar bhar go léfi é sulla bhhail siad a ré. Agus is cinnte go gcuideann se le amach sílam go bhfuil an misneach sin agam an dréacht nach bhfuil sách mála fáil siú a thuirt do riine le léamh an taithí a bhí agam go ráhar a bheith oscailte faoin Gaeilge ibre a bhí ar siúil agam. Tá chuid go n-úrscéalta eistí go béarla don sé deacra sin íon nó se an difriúil seachas bun ábhar na scríb. Well, se deistú mé an n-úrscéal Buille Marfach go béarla agus fáilseach faoi anam cléite ar wathe le slíne níos gaalaí a thuirt dom mar a bartíocht, so Anna Sweeney an penam cléite a tugadh ar an úrscéal ar fáilseach méarla. Bhí sé spéisiúil tuairt faoin úrscéal a scríomh méarla, agus an rud a hála nó rinne mé nó thug mar dús faoin eistriúchan a dhéanamh. Bhí mé cinál do líne ar líne. Abert ar abert, agus ní raibh éirí leis an mósin, mar ba chosúil le Gaeilge trí bhéarla an bailach ar scríomh mé é. Agus bhartaimid sin nó, an rud dhéanas mé smaoine mé cad é atá rá, cad é atá tarlú ar an lehanach seo, cad é atá sa scéal seo, cén atmosfér, cén sort charachtar seo, agus an sin é scríomh méarla, álas dom in ar scríomh beagnach as an nua. Agus fod eile hála ná gur ahra mé cúpla sa scéal. Agus mar bharta mé, well, ní raibh chomá, nis go smaoine mar, ní raibh chomá leis an bhuidáirtha sin den scéal, agus tá smaoineh níos fearr agam. Agus is cuireann san úrscéal sin bhí tusa tréis cóirliú dom gné áirithe an scéal ágáil piasa níos fuide gur an neomar go charachtar teachtain cinn go luas sa scéal. Agus solar fáilseach Buille Marfach, ní réinti mé leat agus dúirt mé nó, sílam gur gádáh teachtaisteach an seo. Agus an sin nóair chuir mé siar bliain nó nó cúpla bliain na dhéad mé actually fin ceartag Micheál, déad fí berteacha ágáil cúpla cabidil eile agus bé luas níos fearr leis an cinál mocht an scéal. So bhí sin spéisiúil chunas eisríomh a dhéanamh ar mo úrscéal féin. So cinál achrathú bhí an dá riide seachas eistriúcháin mar sin. Achrathú, nis dearann gur an nó go cúig fan géad don scéal mar a bhí sa bhun leagam ach mar sin féin ar dús dom le mén well ar cheartam seo dhéanamh agus nis sin dom well. Smis an túdar tá cead agam mar ráhar a dhéanamh le mo úrscéal féin. Agus bhí sé spéisiúil mar scríbhneoir, agus bhí sé spéisiúil ó híomh teanga chomá. Mar gur bhraith mé scríomh méarla tá irid leabhar fáilte méarla, tá irid léite go méarla, agus tá irid úrscéalta bleachtarachta méarla, ghfuil sé dechar cinál uaire a chur sa scríomh. Tá sé níos éasca sin dhéanamh an Gaeilge mar nachhfuil séthú chomór dinta ar an sort sin scéal in Gaeilge agus an sort sin úrscéal comhimsere. So bhraith mé dúchláin ó hí béarla cinál conas an stíle hetanlumm a scríomh agus fós ná bhraith mé tá sé léite agam 5 uair hena féin. Ceist cinál seafaidach beidir, an léon tú do go leabhar féin? Well, ní dóilm gur ceist tho seafaidach sinní. Léam, well, tá níl me cinnte bhfuil an tuairscéal deireanach lum, nó an dara úrscéal deireanach Sáil an fríúsan agus an tuairscéal is fuide scríb me, níl me cinnte gur lé mé siar ina omláine é. Ach is cinnte na chéad úrscéalt a scríb me lé mé, beidir dan mé beidir 6 bhí tréis gur fáilseachid. Agus an sin
duscail mé, agus rinne mé iirecht an n-úrscéal a léamh álas gur léthóir as an nua mé féin agus bhí mar bhfuil hen seo sao má ná tá seo tá mé ná tá fonar na lehannaíochas agus áileach cad a hála agus tá charachtar seo spéisiúil ach bíon contúirt is gohfuilm an n-úrscéal scoil an phríosúil nó a duscail mé agus léime cinnte go léime cúpla capital agus ní rá ach 10 chuid ag lehanach léitim agus tháinig me go raibh botún a bhain le fíric stara sa scéal agus tá chuna sa hála seo agus nar thug duine be hagann faoi deara an botún seo agus is rud cinál a bheith arálas ag annach an daoine agus dúirt mé hir tá céim stara agam agus deabhfuil an botún seo dhéanamh níos be daoine dá lá lorg agus mé árá seo ach is fud léirinn fiúnar a dhéantar profléthireacht faoi thrí agus faoi cethir ar leabhar tá sé anna is go fós botún agus rud a thorvas an túdar faoi deara beidir is nach dóí mar an duine eile faoi deara eáil. An léon tú go leor leabhar? Well léam go seasta sa dá hanga ach ní cad is go leor well ní bheith tam an riamh an irid ná an ceathrú cuid na leabhar bhhailm a léamh agus braham ghfuilm pas máil mar léithre go dógam mo chuid ama a léamh. So léam úrscéalta in Gaeilge agus an Éirle, léam gearscéalta, léam filiocht, léam litreacht teistil taíonn sin lom, léam cuimhní cin híh úrscéalta léam ar sire is mó léam úrscéalta bleachtarachta agus hartar fréis na nullag agus sílam granósa sin atá ag go leor daoine léam úrscéalta litreatha, úrscéalta stara is dóid mar gúil an irid cinálacha leabhar ba bhhailm a léamh agus gan an tamiad a léamh siad a Harlíonúnta na go léam leabhar na hó le húdar áir agus an sin téama lerá gotí údar eile agus bin fonar an file ar an géad údar agus béidir nach darlíonn sin go ceann 5 bliana nó 10 bliana eile ach léam an irid a tam an tam a chorthúdó is tócha. An léon tú léarheasanna a scríbhneoir a hir? Léam ceart go leor agus bíam ansásan ar is léarheasanna an dearfacha iad agus dearm fairpléidit I mé intin leis an léarheastóir agus cúpla hála sé go raibh rudí sá criticúla ráite faoi úrscéal na do chuid agus rinne mé iirecht fólam ó méid a dúrach agus ag an am céanna beidir ná aontaí mé leis an rud a dúrach gur híl mé well tá beidir ná hiig tú an rud a gceart agus beidir gur orsa mar léarheastóir a bhí a locht sin seachas ormsa mar scríbhneoir. So is dói a hála gur léarheasanna gur mód léarheasanna dearfacha fór mé nach bhfuil drothaí agam ar léarheasanna ar an omláin. Cead bhí seanraí eile bhd tú an drámaíocht ar ball. Cead bhí bilíocht an dúrach bhí ilíocht a scríb? Ní bhaineann áras an dorin faoi ilíocht a scríb. Scríomh me cúpla dáin nóair a bhí mé i mo dhéagóir agus mar a dhéanam. Cuid bhaid déagóirí agus cuid na déagóirí scríbn filíocht leanaan leo agus airann siad an ilte mar ilí agus is dói go raibh me seo as. Is dói go martham gúil an irid le fólam agam faoi bheith scríb prós go fóil agus go mé me fólam má leanam má bhíon má thugtar fad saoil dom 5 bliana eile bhain ag fólam gach lá agus mar sin gur rud eile ar fad bheith scríb filíochta agus go mé an beag nach éirí an brós le tuairt faoin bhilíocht. Ach cábhis mar is cinál gan chuine ó hí féin a thug mé faoin géardúrscéal scríomh mé ní ra mé mar dearm ní ra mé cinnte cad a scríomhann go dtí gur scríomh mé an tuairscéal sin ná go nine lehéad a rud agus mar sin cábhis de aondainn agin cad é an spregó a thiocúin ar saoil agus gannne mis rud nach ra chuine agin leis. Tú mugus scríbhneoirt a fad cead bhí
Cahaimsere, Ken má cahaimse tíú mug a bheith is scríb go sa léh. Is bralam a bheith I gariadóireacht, is gari sábeag, gari carrach atá agam, tá a bhí agan, mar caile mar céile bliain go leithin, agus bhí fris na gariadóireacht chuid wachama. Is bralam bheith siúl, tá mé mahóní gentar den chahar de bhaile Chill Mhaighneann ina bhfuil tá parcan na áile búilte leis an gentar seo Cois Life agus parcan inis go sprailm bheisiúil a bh fin dua agus cosfarige. Is sprailm cócracht agus is sprailm mo chuideama chahabh le macharde agus tá a rís braham gohfuil an irid ábhar spéise agam dá meach an tam agam déisian le níos mó ceoil, bennig léamh leabhar faoi chósaí ealaíne ach níl an tam políocht an sim agam a gcósaí rathe so ceist ama. Céir fi chósaí taistil, mar bheith taistil. Is mailm bheith taistil agus well mór mé an deis agam an Eorpa ágáil rís a héal bahomalum, mar sílam gohfuil an irid san Eorpa an irid éagsúlacht cultúr agus eiltreacht agus dreachtíra agus teangacha go mé ansásta dá san Eorpa a bhenig taistil an chuideile do a héal cé go bhfuil sam go bhfuil go mé se an spragul ní ra mé san Áisian ó san Afric riamh ní ra mé I America thuí ach cúplóir in nó áireach go háirithe. Is brailm be taistil inéireann, is brailm amachchahabh inéireann agus tá go leoráitin inéireann agus is sasanna tá lánáit áile is sasanna bhd nach dtíon go leor éireannach nach mar thug cuairt a chu chathracha is sasanna tá si bliant fad a bhí me an Alban spéis an file ar Alban mar sin is mailm tá an agus tásaigh na cháirde má íonn siad cóir le faoi áitir a me féin ar cuairt go dogam chuirsí fad a dáibhar na bhudí spéisiúla le feiceáil agus cén sort pobal le tá an áit agus a heithí féin. Agus le críocht nó suas, céir út go gobar fi láthir? Tá méid obair ar gá rud tá gearrscéal á scríomh agam agus sean chéadúir le fada ar thug me faoi gearrscéal a scríomh agus baineann sé le téama an dóláis agus an chríomhrise a bhain le bás mar chéile. Agus tá n-úrscéal bleachtarachta á scríomh agam le cúpla bliain an nuas agus cinál bhí arm airí asar fe bliana ar chúnsí persanta ach tá méid tá timpeall ráidríonn de scríomh agam. Tá sos n-úrscéal bleachtarachta tá site I maiile clia agus ar lehéine spéire agus tá me súil go dríochna mé bliana agus go mééis sé ar fáil. So be nasc idir an túscéil seo agus an péile tá sífa go? Bé, so tá tsraith n-úrscéalta, well ceir cína bheits an a bheits an cean seo cé agus tá beirt lárthachtar céanna I drí cínacha agus mar an ggéanna leis na n-úrscéalta de léthirí óga tá na lárthachtar céanna into agus sílam go gcuidíonn sin leis an scéal chomá mar agus leis na léthirí bin fonnach roioine eáil ó cad a hálas an uair seo don na charachtar seo. Well Anna tá me fia bhuichuid sa bheith linne córáinneamh ar híal scríbhneoirí. Beidir le críocht nó suas go léithe stiúcht beag próstú nes ceann go chuid leabhra. Gur míle maithagad as an déis seo thuirtam agus tá mé chun sluchtaíon a léamh as tús an n-úrscéal seo Buille Marfach an dara n-úrscéal bleachtarachta scríomh mé. So, bhí tesa ina lí ar an máithrin a lábha agus a cosa spréit ar an talamh. Buiacharí a eáil in aice leis an mála ard cluiche. Bhí an ícheag titim agus bhí na cnic má gúirt ina scáileann na doracha ar gach tríomh. Has ífa solas a tórse ar go máil. Thug ífa faoi deara go rá an smide dearag ar bheola tesa smartha ag prislíní sile. Bhí funarí béal tesa a glanú le círsúr mar dhéon fi le leanamh. Ach bhí óththar agus na gardaí ar a slí. Chaithfí gachrad a ágáil mar a bhí. Féach an sin ar a ceann an bhicinn tú an ggurtú. Ach níl siad gur follanis an bhfuil nó an bhfuil dóhann sola seán ar a chonig tú a dúsaí.
Tá chlóch ar an talamh in Agallamh. Bhí gachtainna ag labhairt ag an am amháin, Saol iníon ife crumtha in Agallamh mar aon le Nancy, cósa leo a bhí amuigh ag siúl nar a chonaic si duine sínte tamil wuthaí. Bhí ife ag géirí buille a chrí féin a smachtú agus í ag fearra ar an othair. Ní rá sé í cad bh rompi ar an mórthrin iargúlta ach bhí tesa beo bin an rud beháhachtaí ar fad. Bhí a hanáil le brath ar an éar finóir ar a chrum ife ó sa ceann. Ní rá tesa ach beag an os cin 10 bliain dhís ach bhí áras ar ife an rá sláinte go maith dá riire. Dá mar rud é gur cha tesa an ihe faoin bhuacht be bheag an seans go marú sí. Agus sin sliocht as an n-úrscéal Buille Marfach. Anna Heussaff, go míle maith as bheith linn. Go míle maith a tain.